Yn Llywodraeth Cymru rydym yn falch o gefnogi dysgu Cymraeg drwy raglen Mentora sy'n dod â mentoriad profiadol a dysgwyr brwdfrydig ynghyd. Mae gan y sefydliad 173 o fentoriad sy'n cyfateb i 2249 o oriau sgwrsio dros gyfnod o flwyddyn. Dyma brofiadau rhai o'n mentoriaid a rhai sy'n cael eu mentora, straeon sy'n taflu goleuni ar eu taith, eu heriau a'u llwyddiannau. Dim poeni, mae'n lot o hwyl a creu lle ble ti'n ymlacio a trio i defnyddio helpu fi creu hyder. Dwi'n testyn lawr i gyda'r gwaith cartref, so mae'n helpu fi gyda pethau fel hyn. A pan o'n i ddim yn gwybod yr ateb, o'n i'n mynd i edrych, o'n i'n gofyn i bobl, o'n i'n rhoi'r ateb i ti wrth wedyn. So does dim pressure ar y mentoriaid i fod efo'r atebion o gwbl. Yn sicr mae fy hyder wedi cynyddu. Dwi'n teimlo mor hyderus jyst yn siarad Cymraeg. Mae wedi bod yn defnyddio jyst cael rhywbeth rheolaidd ble dwi'n gallu jyst siarad Cymraeg. Mae fy sgiliau wedi datblygu oherwydd hynny. Dwi hefyd newydd dechrau mentor rhywun sy'n newydd dechrau dysgu Cymraeg. A dwi'n gallu gweld bod Cymraeg hi wedi datblygu oherwydd y cynllun, so dwi'n gallu gweld bod mae'n gwneud wahaniaeth. Be fyddwn ni'n gweud wrth mentoriad yw, chi ddim na i fod yn athro a i helpu bobl gyda'i gramadeg, ti jyst na i greu sefyllfa neis, cysurus, a rhywle le ni'n gweld hyder y person sy'n cael ei mentora yn cynyddu. Dwi methu argymell y cynllun mentora ddigon. Mae pawb sy'n dechrau dysgu Cymraeg angen lle diogel i ymarfer, lle na fydd neb yn ei berniadu nhw. Dyna beth mae'r cynllun mentora yn ei ddarparu. O sgwrs dros goffi i sesiynau mentora wythnosol, mae'r daith tuag at hyder yn y Gymraeg yn dechrau gyda chefnogaeth. Diolch i'n mentoriaid a'n dysgwyr. Gyda'n gilydd, rydyn ni'n gwneud y Gymraeg yn rhan naturiol o gwaith bob dydd. Dewch i ymuno ar daith.